Are you playing? Hey. Omo, don catch you. Ah. Set your hand. Set your hand. Wetin be this one? Come on, set your hand, set your hand. Set your hand. Stand up, make we play. God go punish you. I go use money like for village reach there o. Come on, come on, come on, calm down, calm down, make we play. Okay, you dey show me sense. Sit down, sit down, sit down, sit down. Well done, well done, well done, well done, well done, well done. After round one, God have mercy upon us. I no even believe all these things. I no even believe wetin happen today. Oga, wetin happen? You dey ask me wetin happen? You no see wetin happen today? Wey that girl dey wan insult my life because of say I dey ask of the number. Eh? No worry. You yourself. No, that I no trust her. The girl no fine reach. Eh? You yourself, you dey there. That small girl dey insult me. You no fit go slap her. Sorry, sir. When you slap the teeth full. You, no worry. Your salary go short. Dey tell me my sorry. You no know say for Nigeria, after government na NEPA. You no know that? No worry. You go see something. Dey tell me sorry. I swear, because of that girl, 2 weeks that street no get light. There, just dey watch. You go see wetin I wan do. I wicked o. I wicked if you no know. I don dey, I dey serve my country over 30 years now. Na you come one place dey call me say see me, see me. NEPA people wey dey cut our light last time. NEPA for my area. My area. May God not allow them, make them kill you. Ah, Oga, you wan dey carry ladder? You no go drop ladder. Come here.